Xe un buon. Sì. Oh, oh. Hans, poi. Non alzare gli occhi tanto, perché... Perché? Ah, che arriva. Arriva, arriva, arriva. Sì. Ah, poi vedete. Sono praticamente i pezzettini di carta, genere. Carta. La carta, sì. Finiti? Oh. Ah, questo qua va in acqua? No. Oh, oh, oh. Questa, guarda, guarda, qui in fondo. Ho finito, lo so, ho finito. Sì, ma le mani così, le mani così. Ma come fanno? Perché mia mamma li sta vedendo. Oh, ah, che incredibile. No, adeso mi so stà a casa. No, stava a casa. Ciao. adeso. Marco, adeso in alto, in alto. Oh, no, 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 no. Wow! Questo è quello che gli piace a mio papà. Sì, che bello. Ah, ho visto, belli. Spirali. Spirali. de qua. Era qua. Chi piangete? da girare. Che roba. Stiamo su.